Abellanosa, Alma Kabiling, at Richie Paras. Ang timurin king Good Health Daddy, Erica Fatima Mateo, Susana Manalad, Mario Supan, Bel Trinidad, at Lina Bonus. Ang timurin ding sablang kaladwa king Purgatorio at ding kaladwa Daddy, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Glenn Death Anniversary, Alejandra, Kirby Hendricks, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, at Nida.
Magkiabitan po king dalita pamukulat. Kilagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabay at nakaingan. At kaya kan timurin. Maya pa bakya kay po, Maya payabak po among. bantang matampang abebeng ganap kaniting banal na kapag masusyan, amin ang talapa mo, at pagkalungkutan ding agawatang kasalanan, at ang nirang pamoy lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ika makibandi, king sablang at yubanwa, at keti king yato, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang minyelimbawa, king pamanatili ng bale, pipanalanginan ning templo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minye emunanong tagumpe, king balayan na menatiling tapat keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa mayo pa tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Bye.
Oy pamingat banwa, kapinanman mabye, at pagmula ning sablang mayap, iba't king kamumulan ning panabon, pengakwanan may kaligtasan ning tao. Kapamilatan ning paintungol ng panyatang ning kakanganak, ing ginuming Jesucristo. Sopan mo kaming minum, king kayang katutuan, at pataba ka ring puso mi, king tulang yalok da ring kayang pangako. Bahara kang asoywan, king kasalpantihan ang lugod, at akamtan mi kapilanman, ing tula, ning kayang pangayatyo. Itiyadan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibad, king mumura lang libro, ding makadeo. Sinabi dari Judas at ding kapatad na, ngening simbutan nala ring kalaban tamo, munta tamo Jerusalem, banlinisan niya ing templo, at ulitan ing pangatagulaling na. Inyami tipon la ring sablang sundalos at minukyat la king bundok ning Sion. Kaybat, itang abak ning 25 aldo ning bulan ning Kislev. King kadinalan 48 banwa. Mi daon lang sakripisyong makayagpang king kautusan king bayong altar. Ning pidudulukan ayin at elakadda. Itiya naman ing panahon at aldo, inyang ding gentil lepastanganan de ing templo. Tegulaling de kambening kanta at pamipasalamat, babagayan ding alpa at plauta at pompyang. Migsa kablaring sablang tao at simbande ing Diyos, ulining tagumpe abingye na karela. Walurang aldo pigmasusyan ing pasibayong pamangatugulaling ning altar, kambening maragul atula, kabang magdalalang ayin adurulukan, at ayin ning pamikakapatad, at ayin ning pamipasalamat. Pelamot siyande ing arap ning templo karing gintong korona, at mga lating kalasag. Binayo dala ring pasbul dalan, at ding kwarto daring pari, at dininan dalang pasbul. Mika maragulatula karing memalen, at ing kamarinayan da, uli ring gentil milakola. Pikayari rakanita ri Udas at ding kapatad na, at ding mabilog akupulungan ning Israel. King balang banwa, king panahon aanti kanita pagmasusyan ing pangatagulaling ning altar. King mitmong saya at tula, kilub na ning 8 aldo. Magumpisa king kadwa ng 5 aldo ning bulan ning Kislev. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Purian mi ing degulan ning kayakang lagyo, o Diyos amayupaya. Pupurian ming degulaning kiyakang lagyo, o Diyos amayupaya. Mipuri ka, o Ginoo, Diyos ning Israel, api pumpunan mi. Ngeni ang gaman king alanangga. Pupurian ming degulaning kiyakang lagyo, o Diyos amayupaya. Kaya ka, o Ginoo, ing degulan, ing upaya, ing linang, ing ligaya, at ing tagumpe, pablasang at subanwa, at ketiking yato, kaya kangan. Pupurian mi ing degulaning kiyakang lagyo, o Diyos amayupaya. Kaya ka, ing pamanyakop, o Ginoo, ing kakatas-katasan king sabla-sabla, kaya ka magmula ing sablang pibandyan at dangal. Pupurian ming degulaning kiyakang lagyo, o Diyos amayupaya. Ika ing sasakop ka ring sabla, at king gamat mo ing sikanan at ing upaya, at king upaya mo ing munye degulan at sikanan karing sabla. Pupurian ming degulaning kiyakang lagyo, o Diyos amayupaya. Parangalantaya po yung maya pabalita. Alleluia,
lutuan at ingbiye. Alang malyaring miras king igpa, nunemo king kapamilatan ko. Ang ginuman tabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may pabalita, pangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Linubi Jesus king templo at tinabi na laring magtinda. Nga nakarela, makasulat, ing bale ko, mayaw siyang bale pipanalanginan. Dapat ikay gawayang tuknangan daring mapanako. Aldoldo tuturo Jesus kilob ding templo. Buri daring pamuntok ding saserdoti, ding eskriba, ading makatuaning balen king ipapatere. Dapat ila manakit paralan, no baka nanurang arapatiti. Ulinging mabilog a balen, taintim yang makirandam kaya. Alalang buring salanan, king sasabyana. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Makiramdam tamo po king umilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, amo. At patuloy po nating pagnilayan ng first reading, no? Kasi maganda, Book of Maccabees. Na yung first Book of Maccabees, sinimulan kahapon. No? Hanggang bukas lang naman yan yung pagninilay dyan. Tapos mag-iba naman yung first reading. Di po ba, nasabi ko kahapon, no? Kasi sinakop ng Israel ng isang paganang bansa, yung Seleucid Empire, yung mga Grego. No? At kinamkamang lahat ng kanilang ari-arian at nilapastangan pati yung templo. At piniwersa silang sumamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Hindi maatim yan ni Matatias. No? By the way, si Matatias ay isang pari. No? Kaya siya ang nanguna sa pag-aklas laban sa sumakop na banyaga sa kanilang bansa, ang bansang Israel. At kahapon nasabi ko yung nagawa niya, napatay niya yung kapwa niya Israelita kasi nakita niya naghandog sa mga Diyos-Diyosan ng mga Griego. Hindi matanggap ni Matatias yan, na nakitang kapwa niya Israelita na nag-aalay sa ibang Diyos, pero sa kanilang Diyos na sinasamba na si Yahweh. At napatay din niya yung mensahero ng hari na siyang nag-aabisa sa kanila na dapat tupdin ang inuutos niyang hari, no? Na lahat sila, lahat ng mga Israelita ay maghandog sa kanilang Diyos-Diyosan. Tapos namundok sila dahil doon. Nang mamatay po si Matatias, meron niyang 5 anak Nang mamatay siya, pinalitan siya ng kanyang isang anak na si Judas. Judas Macabeo. Yan. At siyang from the cudgel of his father, itinuloy ang pag-aalsa laban sa Seleucid Empire. Sa mga Gregong umuko pa sa kanilang lupa. At mas matapang po at mabagsik si Judas Macabeo. Parang si Haring David na di natatakot sa gera. Actually, nung pag-upo niya, yung paglalarawan sa kanya, para siyang isang leon. Isang batang leon sa bangis. At marami po siyang napagtagumpayan mga gera laban dito sa Seleucid Empire, sa mga iba't ibang mga pinuno niya. Kahit kokonti yung mga kasamang sundalo ni Judas Macabeo, na nagumpay sila. At siyempre ito'y para sa kanila kalooban ng Diyos. At dito nga po itong binasa natin ngayon, ito yung pagsasaya nila kasi nabawi nila yung templo, yung kanilang bansa laban sa sumakop. No? Kaya nagkaroon sila ng pagre-redicate
ng templo. Kasi nga ito'y nalapastanganan nitong mga banyagang umuko pa rito at sumakop sa kanila. At ito'y ngayon yung Feast of Hanukkah nila, na hanggang sa panahon nito'y pinagdiriwang nila the Feast of Dedication. Hanggang ngayon ginugunita ito ng mga Hudyo na itong Hanukkah o dedication. At kung mapapansin po natin dito, ulit, kung isang pelikula ito, napakagandang tignan. Kasi nagsasaya sila dahil malaya na sila, wala nang nananakot sa kanila, malaya silang sumamba sa kanilang templo. Wala nang lumalapastanganan sa kanilang templo. Malaya silang mag-alay, maghandog kay Yahweh. At parang sa mga Hudyong ito, wala nang maganda pang gawin sa templo kundi ialay ang wagas at malinis na handog sa Panginoon. At hindi po ba yun ang laman ngayon ng ating ebanghelyo? Dito naman nung pumasok ang Panginoon sa templo, naiskandalo siya. Kasi sabi, ang bale ko, mayaw siyang balepi ang bahay ko'y matatawag na bahay ng dalanginan. Pero ginawa niyong tirahan ng mga magnanakaw. Sa naiskandalong Panginoon, parang tulad ni na Matatyas at ang kanyang pamilya sa nangyayari sa templo. Pero hindi dahil sinakop ito ng mga pagano, kundi sa pang-aabuso ng mga pumapasok dito. At malamang pati na yung mga nangangasiwa sa templo. Parang yung pagnanakaw siguro nandun dun sa mismong mga tinitinda sa loob ng templo. O kaya yung mga after profits, yung mga nangangasiwa. Ito yung paglapastangan at pwede rin yung hindi matapat na paggastos ng mga pondong pumapasok sa templo. Ibig sabihin, may corruption. So ito yung paglapastanganan sa templo. At maganda rin pong pagnilayan sa atin bilang isang Katoliko. Kasi ano nga bang lalapastangan dito sa simbahang ito? Ay wala naman tayong mga paganong sisira dito. Umuoko pa rito. Kundi tayo lang mga Katolikong pumapasok dito. Ano bang kalapastanganan ng marahil nangyayari sa loob ng itong lugar dalanginan? At nasa sumasagilan po sa isip ko, siguro yung pagpasok natin dito, mayroon tayong mga galit sa isa't isa, mayroon pa tayong paninira sa isa't isa, nasa loob tayo ng simbahan, pero chinichismis natin ang kapwa nating Katoliko, pinag-usapin lang natin ang buhay ng bawat isa. Marahil ito po, ang lumalapastanganan. Kaya, yung inggit na umiiral sa isa't isa, o kaya anumang baluktot at masamang ginagawa natin ngayon, tapos papasok ka rito, tapos pala, pag lisa mo ng simbahan, meron ka palang masasamang balak. Di ba mayroong ganyan? Yung sisimba sila, magdarasal, kasi magnanakaw sila para hindi sila para hindi sila mahuli. Ito pong mga ganitong pwedeng lumapastangan sa lugar, sa banal na lugar na ito. At pwede rin yung on our part bilang tagapangasiwa ng simbahan. Yung mga abuloy ninyo, yung nilalagay nyo dyan, kung hindi rin po kami mga nangangasiwa ng ating parokya, hindi namin gagastusin ng maigi yan para sa ating pananampalataya, ito'y paglapastangan. Ito'y patuloy na paglapastangan sa sagradang lugar na ito. Kaya marapat lang na napakalaki ng aming responsibility bilang mga pare. Responsibility ng mga finance. Para ayusin ang, maging transparent
accountable, responsible kami sa pondo. No? At kasama na yung mga naniningil dyan. Ha? No? Kasi kung minsan mayroong ginagamit ang simbahan. No? Ginagamit ang simbahan para humingi ng mga donasyon. Tapos hindi naman pa ilalagay sa simbahan. No? Ibinubulsa o kaya kung anong ginagawa. No? Ito po yung mga paglapastangan. Kasi ito'y pagtataksil sa ating pananampalataya ang ganyan. Kaya ito, dapat nating linhisin ang panatiling malinis ang ating templo, hindi lang physically, kundi sa pagitan ng bawat isa sa atin, sa biyaya at tulong ng Diyos, ay manatili tayong mabuhay na may malinis na puso, may malinis na isip, at palagi umuwi sa punong-puno sa atin ang tunay na pagmamahal sa Diyos, sa kapwa, at sa lahat ng mga nangangasiwa, na panatiling ganito rin, maging tapat sa kahit na kaduluduluang sentimo na handog ng mga tao. Sa pamagitan ito'y napapanatili nating malinis, sagrado, ang simbahan. Kaya ipagdasal po natin ang bawat isa at kami mga nangangasiwa dyan para walang matukso, walang matukso sa kislap ng pera, kundi ito'y talagang maging wagas at malinis na handog natin sa Diyos. Itong mga nilalagay natin dito at ang mismong buhay natin ay isang malinis na handog at alay sa Kanya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painanting mga kaibigan, tayong lahat na binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon para maglingkod sa Kanya at mag-alay, maghandog sa Kanyang banal na dalanginan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis, ningke kang balayan. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis, ningke kang balayan. Para ka ring mamuntukan king Santa Iglesia, pagkapilitan dasanang papanatilyan, ing kabanalan at kagalangan kilubding balenang pipanalanginan ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis, ningke kang balayan. Para ka ring manimuna ring bansa, ela sa maging sabagal, nune bagkus ilang manimuna king pamaglualo, pamanayos at pamaglarin ka ring templo ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis, ningke kang balayan. Para ka ring daralan kasakitan, ding ating problema king biye, ding miminalog, era sa kakalingwan king mayandang atagpuan ing kasnawan, at kapayapan kilubding pisamban, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis, ningke kang balayan. Para kaya katangan, eta sa kakalingwan king ding balening pipanalanginan ning Diyos, ila naman ding manimuna ng lugal, pituturuanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis, ningke kang balayan. Ngayon ipuwadwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. Uy pa, pakiramdaman mo rin kekeng kayadwanan, deti sana maging gabi mila king dalan painturo, ing kekang kayarian, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-oferta, lakad na lang.
Nasaan ikalasama tanggapan, ikapini katawan mo, anak ning magigaya mo, nahinani kekang malayan, nainigang mo, Ginoo, Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap harapan ng Diyos, ibang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy, ting daon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, mananasan ang detingay na yampang mi, pasalungan ding lugod mi keka, at yatad da kami king biyalang hangga. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya kaan timurin, yat na yorem puso yu. makayat na no, king Gino. Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulig. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. King lugod lelangan ming tao, at inyang mga ituli diyang may parusan, king kaya kang pakalulu kinabos me, kapamilatan ng Kristong ginumi, kapamilatan na ring anghel at ding sa blangkoro ng banwa, mitmong kapag mula na sasambarapan mo. Magisan metong sayang siwala miking karela, kabang kakantarang ibnong tula, ing dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya, di puwing banwa, ating napatingin, kang ligaya, Hosana, Hosana, ing pagkatas-katasan, nuwaling daratan, ing lagyo, ing Ginoo, nuwaling daratan, ing lagyo, ing Ginoo, Hosana, Hosana, ing pagkatas-katasan, nuwaling daratan, ing lagyo, ing Ginoo, nuwaling daratan, ing lagyo, ni Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lub, king pamaylasad kamatayan, kinuwaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Pira, sined binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nad ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kana kong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Isong iglesia ni
pa, ing kamatayin at pamanyubli na may biyening anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ning biyeting kalis, ning kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapagmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, ning banal Espiritu. Ganakan mewoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Kaya pumapira na pinanit at katahimikan, ganakantala ngayon sablang pakamalan tamong mayang unabiye. Ganaka mo na naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, lalo na y Alfonso, ading alapang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutub, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahin talapangabos at may bukim ba na ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Isang Manila Igabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalabing kapayapan king panawin mi, bangking kasopaning kaya kang pakalulu, para ti kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristo kaya kaming talapangabos. Muling kekain
Ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ning lawin mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. Kung may kakapatad, masyata mga pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, similala king kasalanan ng yato, nang tamang mayaos, king apunan ng Kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako.
Siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria. Kaya kaing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya kay Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo may katawan niyang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa. At tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan, pilubluban. At ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay igpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena, karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsat me kaya kami, ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapun ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing mi salunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaning ding sarilira, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lang, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayawo nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagulan, kaniting krisis. Layon tayrara kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunumana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan Ming Santa Monica. Manalangin tamo.
Oy pa, sumulong kaya sana aking lugod, kapamilatan ng Ekaristyang pigmasusyan mi, bilang kapigaganakan king ginuming Yesu Kristo, ang mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ipagkalubing alang kapainaban, kalisabang kapatat ming mayangon na biyaw ginu. Ngalananga mong sala, sunlagya sa karela. Ipainawalangan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladwaring sablang tapat, amekona, kapamilatan ng pakalulo ng Diyos, may painawno sa king kapayapan. Amen. Ligaya king Iba at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Ting Ginoo, mantabi kaya kayo, At kaya ka timurin. at bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupayang tuto. Ing Iba, ang poning Anak, ang poning Banal Espiritu, Amen. mayari ng kakatang kapag masusyan, o may tanang luguran tayong Diyos sa ding kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Marakal po salamat, may oras, magandang araw,